lisame oma töösse ka näiteks ühe tabeli. Liigume siia 3. taseme pealkirja alla, vajutame siin Enter, ütleme, et siin näitlikustan banaanide maksumust riikide lõikes. Ja Enter ja lisan menüüst, valin menüüst lisa ja tabel. Ja see on täiesti praegu lihtsalt selline suvaline tabel, aga ütlen, et esimene tulbapealkiri riik, näiteks pood ja banaani kilo hind. Riik Eesti, pood, valin siia Prisma ja banaani kilo hind 1 euro. Riik Soome, Stockmann ja banaani kilo hind 2 eurot. Et mul on loodud selline tabel. Nüüd tabelile pealkirja lisamiseks tuleb toimida peaaegu samamoodi nagu joonisele pealkirja lisamiseks, välja arvatud selle erinevusega, et tabelitele pealkirjad lisatakse tabeli kohale. Ma klikin siia tabeli peale, parem klikk ja lisa pealdis. Nüüd seekord ei ole tegu joonisega, vaid seekord on tegu tabeliga, ehk siis tabel 1 ja paigutus valitud üksuse kohale. Panen siia tabel 1 koolon ja näiteks tabeli nimeks banaani kilo hind riikide lõikes. Okay. Ja me näeme, et see pealkirja stiil on sama nagu meil esimesel joonisel oli ning kui me soovime ka teksti sees viidata sellele tabelile, siis see käib jällegi samamoodi nagu see käis ka joonise puhul. Ehk siis kirjutame siia vaata ja valime viited, ristviide, joonise asemel valime tabel 1 ja ainult kirjeldustekst ja number, lisa, sule ja sulg kinni. Meil on joonis, joonise pealkiri, viide joonisele, tabel, tabeli pealkiri ja viide tabelile.